Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын уж бергатӥсьёслэн юртсы усьтӥськиз. Удысэ пыремъёс отын юанъёссылы валэктонъёс басьтыны быгатозы. Куштэм выль ар кызъёслы выль улон. Инкуазез утисьёс верало, соосты интыяны пӧртэм сямен луэ. Кузьым но куто, асьсэос но кузьмасько. 90 арзэ пусйиз «Ӟечбур» газет. Та нуналъёсы редакция пӧрасез ӧжыт ӧвӧл. Шахматъя Россиысь чемпионат ортче Дэбесын. Отын 17 улосвылъёсысь 200 пала пинал спортсменъёс ӵошатско. Кенешен но, уксёен но юрттозы. Ижкарын уж бергатӥсьёслэн юртсы усьтӥськиз. Удысэ али гинэ пыремъёс но зэмос бизнесменъёс отын юрттэт басьтыны быгатозы. Уж бергатӥсьлэн юртаз нырысетӥ приёмез нуизы министръёс но уж бергатонъя фондысь ӧнерчиос. Центр покчи но шоро-куспо уж бергатонэз азинтонъя йӧскалык ӵектос улсын кылдытэмын. Удысэ али пырисьёслы татын юрттозы пусйиськон ужъёсты быдэстыны, нош ужась бизнесменъёслы выль рынокъёсы потыны. Ваньмыз одӥг интыын. Азьвыл пӧртэм юанъёсъя пӧртэм азе вазиськылоно вал. Удмуртиын туэ ар уж бергатонлэн арез шуыса ялэмын. Элькун тӧро Александр Бречалов оске, калык бизнес шоры мукет сямен учкыны кутскоз шуыса. Малы ке шуоно, со выль ужан интыос, бюджетэ вуись коньдон. Закончилось время надувания щёк, когда перед чиновником должны были там разрезать ленточки и кланяться и так далее. В хорошем смысле, в правильном смысле мы должны кланяться предпринимателю. Мы должны поставленные задачи выполнять в прямом смысле, потому что мы от этого зависим. Ниоткуда не упадут те 10 миллиардов, которые нам плюс нужны в 2020 году. Вераны кулэ, уж бергатӥсьлэн юртаз толэзьлы быдэ приём нуозы министръёс но «Команда Удмуртии» ӵектосэ пыриськисьёс. Уж бергатӥсьлэн ялэм арез улсын «Лукойл-Пермь» огазеяськонлэн ужан кусыпъёсты тупамъятон вылысь туннэ пумиськон ортчиз. Элькун тӧро Александр Бречалов но огазеяськонлэн кивалтӥсез Олег Третьяков Завьял ёросысь Якшур-Гурт дорын интыяськем мувой кыскон интые вуылӥзы. Арсений Полушкин нимо скважина коньывуонэ усьтэмын. Со дыр куспын 360 тонна мувой кыскемын. Матысь дыре татын эшшо куать скважинаос гудозы. Александр Бречаловлэн верамезъя, «Лукойлы» луыса 30 заправкаос усьтӥськемын, 450 ужан интыос кылдытэмын. Кылем арын валче ужаса 760 миллион манет поттэмын. Куноос мотозаводэ вуылӥзы, соос матысь дыре мувой поттӥсьёслы кулэ луись оборудование басьтыны контрактъёс гожтозы. «Лукойл» огазеяськон ӟеч уж лэсьтонъя ӵектосъёсы, лулчеберетъя но дышетонъя проектъёсы но юрттӥсь луыса пыриське. Грантъёслы 7 миллион манет висъямын. Берло куинь ар ӵоже инвестициосы 14 миллион манет лыдъясько. Куштэм выль ар кызъёслы выль улон. Соосты жуг-жаг интыосы куян туала сям ӧвӧл ни. Улэп вож кызъёсты интыяны пӧртэм сямен луэ. Нош кызьы, «Вож паровоз» огазеяськонлэн ёзчиосыз тодо. Соосын ӵош Вероника Ваулина. Мы пытаемся дать Включаем ёлку. Ёлку, ёлкам вторую жизнь. «Ёлки в дело» называется наша акция. Улэп вож кызэз уже кутонъя акция выль ӧвӧл шуыны луоз. Пӧртэм каръёсын но улосъёсын таӵе выллем ужрадъёс ортчыло ини. Улэп выль ар кызлы кыкетӥ улон сётыны луэ Ижкарын но, шуо инкуазез утён ужын азьветлӥсьёс. «Вож паровоз» огазеяськонлэн ёзчиосыз выль арлэсь пуссэ жуг-жаглы пӧрмытыны уг лэзё, сое уже кутыны ӵекто. Пакетэ тырыса, 83 номеро школае нуыны куро. Тӥни та акциен одно ик ӧтчаськом Ижкарын улӥсь адямиосыз малпаськон, кӧня жаг кыле тӥни сыӵе бадӟым праздникъёс бере. Котькыӵе праздникез ортчытон экологично, кудъёсыз бере уг кыле воксё жаг. Или празднике кутон можно искусственной кыз вань ке. Пополнение нашего богатства лесного. Ӵапак Ижкарысь 83-тӥ школаын та вож кызъёслы кыкетӥ улон сётозы. Татын гурт удысъя но сиён-юонъя министерствоен валче агроклассъёс усьтэмын. Будӥсь агрономъёс ӵектос гожтӥзы. Лысъёссэ школа азбаръёсазы музъемез узырмытон понна кутозы. Нош мугорезлэсь арт-объектъёс кылдытозы. Малпанзэс быдэстыны школаын ужасьёс та дыре техника утчало. Татын арня ӵоже быдэс воз мында кызъёс люказы ини. Нош «Вож паровоз» огазеяськон улосвыл операторлы вазиськиз ни. Кулэтэм луэм кызъёслы нимаз контейнеръёс пуктыны. Малпанэз лудэ басьтом, оскытӥзы соос. Нош Выль арлэсь валтӥсь пуссэ бичан ужрад 1-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Нош вуоно арын, оско инкуазез утисьёс, улэп кызэз лэсьтэменызы воштӥсьёс тросгес луозы. Куд-ог лэсьтэм кызъёс шоры учкыса уд но вала, улэп-а со яке ӧвӧл. Таӵе кызъёс умой соин но, нокыжо сӥле интыосыз соосты куштыны но кулэ ӧвӧл. Тазьы огшоры ӝажъёс вылэ поныса, коробкае люкаса, шудонъёсты бичаськод но понӥськод быдэс арлы, нош ар ортчем бере, Выль ар праздник азьын нош ик чебермаськоды, со тӥледыз, быдэс семьядэс, нош ик шумпотытоз. Вероника Ваулина, Марина Баль, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын пуэдэн черлан нырысетӥ учыръёс пусъемын. Огъя сизьым адями гриппен висьыны усиз. Лаборатория эскеронъёсъя, Б вирусэн кык адями черлаз, А вирусэн вить адями. Со сярысь Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениезлэн пресс-службаез ивортэ. Висьыны усемъёс грипплы пумит вакцина пуктымтэос пӧлысь. Ортчем арняе паласькись лек вирус инфекциен 800-лэсь трос адями черлаз. Вераны луоз, дышетскисьёс пӧлын висьыны усемъёслэн лыдзы эпидеми гожез 10 процентлы ортчиз. Пуэдэз алон вылысь эмчиос куронъёсты чакланы ӵекто. Калык люкаськоно интыосы ветлоно ӧвӧл, улонниосыз тӧлатоно, киосты ӵемгес миськоно. Нош висён кутскыку, одно ик эмчиос доры вазиськоно. Гужем шутэтсконэз радъянлы элькун 360 миллион манет пала уксё висъяз. Кылем арын куд-ог лагерьёс толэзьлы беромыса усьтӥськизы. Куд-огез нош кулэезъя дасямтэен чылкак но путёвкаосты ӧз вузалэ. Туэ сыӵе югдуръёс луыны кулэ ӧвӧл, шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Уксё муниципал кылдытэтъёсысь нылпиослэсь огъя лыдзэс чакласа висъямын. Туэ гужем 128 сюрс пала пиналъёс лагерьёсы мынозы. Нимысьтыз кылдытэмын комиссия, шутэтсконэз радъянъя план лэсьтоз, уксё ужпумъёсты чаклалоз. Саклык висъямын луоз кун но муниципал карсьӧр лагерьёслы, тазалыкез юнматонъя лагерьёслы но санаториослы. «Культура» йӧскалык ӵектос улсын Удмуртиын туэ 200 миллион манетлэсь ятыр коньдон уже кутэмын луоз. Ужпум пуктэмын ар ӵоже ньыль культура юртэз тупатъяны но куинь ӵыж выльзэ ӝутыны. Озьы ик азьланьтӥськоз пинал учкисьёслы театрез лэсьтон. Басьтэмын луозы гуртъёсы потась тямыс выль автоклубъёс, дышетон учреждениослы пӧртэм тӥрлык. Узыр таиз ар котырес лыдпусъёсын тужгес пусйымонэз быдӟым улосчимылэн Пётр Чайковскийлэн юбилеез. Крезьгурчи вордскем дырысен туэ 180 ар тырме. Сое дасянэ уно ӧнерчиос пыриськозы. Ужрадъёс шаерысьтымы каръёсын но ёросъёсын паськыт радъяськозы. Туж сыӵе яркыт кизилиос: Мацуев но, Федосеев но, Башмет но, Спиваков но программае сюремын, соос лыктозы. И туж потэ вань сыӵе мылкыдмы, чтоб фестиваль Ижын но Воткинскын гинэ ик медаз ортчы, а быдэс республикаез, Сарапулэ но, Глазове но, Можгае но мед вуоз, тӥни со бордын ужаськомы, чтобы мед шӧдӥськоз быдэс республикаын, что юбилей. Кузьым но куто, асьсэос но кузьмасько. 90 арзэ пусйиз «Ӟечбур» газет. Удмурт пиналъёслы но егитъёслы со валтӥсез издание луэ. Та нуналъёсы редакцие пиналъёс буш киын уг лыкто. Газетын ужасьёс асьсэос но кунооссэс шумпотто. Кызьы, таяз возьматонамы. «Ӟечбур» газетсэс ӟечкыланы вуизы Алнаш ёросысь Писей гуртысь нылъёс но. Мугез со гинэ ӧвӧл, редакциын соосты кузьымъёс возьмало. Газетын ялэм конкурсъёсын вормисьёссэс «Ӟечбурлэн» валтӥсь редакторез Надежда Лопатина тырше ачиз ӟечкыланы. Мыным туж зол поделка лэсьтыны яратӥсько мон. Ну и гожъяськыны но, кылбуръёс гожъяны, веросъёс тоже яратӥсько. Туж яратӥсько «Ӟечбур» газетэз лыдӟыны. Бамъёсаз учкыку туж шумпотӥсько, таӵе яркыт газетэз лэсьтыны быгато шуыса редакторъёс. Мон яратӥсько гожъяны инкуазь сярысь но пӧйшуръёс сярысь. Грамота басьтэм бере мынам мылкыды туж умой вал. Оскиськом, тон милям туж юрттӥсьмы луод шуыса, я? Тау, мед тон, бакеле чутка. Полина Осипова туннэ нуналысен «Ӟечбурлэн» пичи корреспондентэз луиз. Кык ар куспын нылаш туж тыршыса гожъяськиз, конкурсъёсы пыриськылӥз, пӧртэм ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны эскертӥз. Ужъёсыз мур пуштросъем, лыдӟисьлы тунсыко луизы. Со понна ик нылашлы удостоверение сётӥзы. Та удостоверениезэ ми озьы ик вераськом, пиналъёс пырыны быгатозы озьы ик котькыӵе ужрадэ, вераны, клубе-а соос лыктозы, кыӵе ке но дышетӥсь доры-а мынозы, кыӵе ке ветеран доры мынозы-а, вералозы соос «Ӟечбур» газетлэн оскем адямизы шуыса. Пичи корреспондент уж кагазэз выльдӥзы газетлэн 90 ар тырмонэзлы. Азьло кадь ик пичи гурт удостоверение гожъясьёсызлы газетэн кусып воземез сярысь тодэ вайытоз, гожъяськон удысэ мургес пырыны юрттоз. Тросгес время басьто гожъяськыны, кытчы ке ветлӥ ке, заметкаос табере гожъяло, келяло одно ик «Ӟечбур» газетэ. Газетлэсь чебер лыдпуссэ пусъён улсын озьы ик азьланьтӥськозы кылем арын кутскем «Ӟечбур» марафон нимо ёросъёсысь лыдӟиськисьёсынызы пумиськонъёс. Озьы оглом быдэсак люканы луонлыкмы ӧвӧл нылпиосты, быдэс удмурт, ну, шаерысьтымы. Соин ик ми асьмеос потаськомы ёросъёстӥ но озьы ортчытӥськом пичиак праздник. Газетлэсь чебер лыдпуссэ пусъён улсын озьы ик азьланьтӥськозы кылем арын кутскем «Ӟечбур» марафон нимо ёросъёсысь лыдӟиськисьёсынызы пумиськонъёс. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Юкаменск ёросысь Ӝуам гуртын выль ӵектос улонэ пыӵатӥськоз. Ӝуамъёслы кичӧлтонзэс быдэстыны юрттӥське элькун кивалтэт. Бесерман улос — со интыысь интые вуылӥсь модульной интерактив музей. Ӝуам гуртын уло бесерманъёс. Проект тодматоз та калыклэн улэм-вылэменыз, сям-йылолъёсыныз но лулчеберетэныз. Со бордын ужалозы гуртысь культура юртазы. Та арын музейенызы чаклало Юкаменск ёросысь школаосы потаны. Гужемлы мукет чакланъёссэ. Гужем ещё ми мыном экспедициосын по малым деревням бесермянским, потому что каждый населённый пунктын аслаз традициязы вал, всё равно отличаться кариське от каждого. И тӥни со пичи гинэ но разницазэ тодэм потэ вал, кызьы мар калыклэн луылӥз, и тӥни со информациязэ ми люкалом ке, сэре уже тоже аслам уже ужамы применять каром ни, возьматылоно тоже тӥни со пиналъёслы. Биатлонъя Россилэн кубокез понна ӵошатсконъёссы чемпионатэз но первенствоез Ижкаре выжтӥзы. Со сярысь кунысь биатлонистъёслэн огазеяськонзы ивортэ. Нырысь-валысь вожвылъяськонъёс Ярославль улосысь Рыбинскын ортчыны кулэ вал, но соосты радъянлы куазь люкетэ. Чемпионат ортчон нуналъёсы отын шуныт луоз. Нош асьме дорын 22-тӥысен 28-тӥ толшоре 3-ысен 8 градусозь кезьыт возиськоз. Ӵошатсконъёсты ортчытон радлык бергес тодмо луоз. Шахматъя Россия чемпионат та нуналъёсы ортче Дэбесын. 200 пала нылпи спортсменъёс люкаськизы Удмуртиысь но 16 улосвылъёсысь. Вожвылъяськонлэн усьтӥськоназ вуылӥзы ӵош ужась эшъёсмы но. Слово «умой» означает «хорошо». Повторяем все вместе. Три, четыре. Умой! Но люкаськемъёс нырысь тужгес но кулэ луись удмурт кылъёсты дышето. Удмуртиысь но Россиысь 16 улосвылъёсысь егит шахматистъёс вуизы Дэбесэ. Гуртысь пиналъёс пӧлын шахматэн шудонъя чемпионат татын нырысьсэ ортче. Милям вань бадӟым опытмы ортчытыны республиканский нюръяськонэз, да. Пиналъёс татын нюръясько быдэс республикаысь, особенно сельский пиналъёс, 4-5 ар нюръясько ни. Соин ик милям та площадка дышемын бадӟым соревнованиос ортчытъяны. Но всероссийский нюръяськон нырысьсэ ортче. Татчы вуэм пиналъёслэн арлыдзы 6-ысен 16-озь. Соос пӧлысь тросэз шахматэн покчи вакытысенызы шудо, но та чемпионатын вормонлы оско. Два дня они будут играть в быстрые шахматы и один день блиц. Соревнования лично-командные. То есть они, каждый борется за призовое место в личном зачёте, и потом подводим командный итог. То есть Удмуртиысь шахматистъёслэн но вормисьёс пӧлы пырыны луонлыкъёссы вань. Шаерамы трос гинэ та ӝӧк выл шудонэн рос-прос тунсыкъяськисьёс. Уката ик школаосын пусйымон «Азинске шахматы в школе» проект. Берло дышетскон ар куспын 100 пала дышетон учреждениос, сомында ик дышетӥсьёс итӥськизы со борды. Огъя элькунамы та дыре 20,5 сюрс школьникъёс шахматэн шудо. В 20-м году в рамках нацпроекта «Образование» у нас 42 школы будут иметь точки роста. И в этих точках роста, благодаря этому проекту, мы теперь понимаем, что мы в шахматах, мы отводим определённые помещения, то есть будут шахматные гостиные, которые наряду с кабинетом технологий, ОБЖ, информатикой, то есть у нас будут и шахматы. Ещё 42 точки дополнительно появятся. Вераськон мынэ элькунамы ресурсъя центръёс кылдытон пумысен. Дэбесысь политехникумын, кылсярысь, шахматэн шудонъя ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёсты дасяны кутскизы ини. Со сяна, та выллем ӵошатсконъёсты радъян понна элькунмы Тимченко фондэн ужа спортъя менеджеръёсты дышетон пумысен. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та вал берпуметӥез ивортонмы, пумиськом но гужем дыре. Ӟеч луэ.